puja pali buini yago joto thangbaikha. Mane chwng chini borok khai abo hai puja pali khlainani komor thangbaikha, chini borok khlaiya. Sudu akhai mangya chini sanskritik no chwng komorya hoka. Komor thangbaina obostha wngkha. Abo 1975-76 ni chini bhabna. Akhai chwng chini sanskriti rokkhani bagwi jatra dol khlaikha. Jatra dol khlaima bisingo chwng nukha, bun jati borok aphuru o tabuk to kwrwi kha. Aphuru Kali puja, Durga puja, omuk puja rogo jatra khlaio, homuk khlaio. Hwnkhe chwngbo ekta chinta khlaikha je i amano puja khlaiwi chwng jatra luko sanskriti chwng khlai manano. Abo ekta space mano, abo ekta stage mano. Akhai hinoi 1976 Ingraji o chwng Ama Tripura Sundori no oro protista khlaikha ba chwng puja khlaikha. Durga puja khlaio, Kali puja khlaio, kintu Tripura Sundori puja bole, Tripura Sundori bole no Tripura rajyoni buma, Tripura rajyoni bubagra hinkai bono chwng kesi siniya. Bono naina hin thangkai kaisa kunui thango, hakchalo thangoi gari bara kai, gari bara ri thana nango. Hinkai kubun puja rok bole no nokhlao dekungo joto jaga khlaio, Durga puja bo wngo, Kali puja wngo, nok thokoi wngya phano para para amchai amchai wngo. Chwngbo chini jatiyo puja hinoi obono songchawi obo chwng para para o khlainani ekta chetona chini. Wakhai chintana khlaiwi chwng suru khlaikha 1976 Ingreji o. Agi o Chankap, Kamranga, Jamthum soho khlaimani chini jatra dol bo osuk borokno twiwi thupnamani. Poroborti kale chwng oro o, oro somboto 2011 ba aboni teksa swkango sokpaikha, sthayi babe chwng mondir bono protista khlai bono achuk rikha. Tai kun 10 ni borok, Kamranga, Chankap ba o Jamthuni borok bo boni para o obo hai puja khlai tongo. Tinini 21 tarik Kartik. 21 tarik Kartik chwng tani nakha ba chini borok kunu tithi o kwrwi. Karon chini borok panji puthi kwrwi, panji puthi bai saisi miya. Abono ekta din romkha. Jemon ham puja. Ham puja mane Srabon mas sejok khe ham puja khlai, mane Bisodi puja. Bosor ses thangwi Boisak mas hapkha khe no Goria puja khlai. Hikai chwng tithi bo kwrwi din bai se chwng chole phaio aswk din. Khai kok khai bono mani nani se kok khai. Bono mani khai se bini porichoi sijaknani, bini prochar wngnani. O tithi omuk rutuk tongkai to abo sombhob wngglak. Bo deno tithi khlai kha, bo ponjika swinai sabo tongkha, ponjika ni gonok sabo tongkha. Chini abo hai tithi gonona ponona khlainani lok kwrwi. Je khwnakha tinta para nawi agi o puja no songchajak kha, ajak khlaijak kha hinwi je tabuk thajin samani. Hwnkhe o jatra mwsanai dol rok da kai o jaga o agi. Borok tongmani, bo chwng hai, ang hai bura buri wngkha, boyos wngkha, boni para ni ta kaisa kusu tongkho tao bo, o chapra rogo bo. Agi khe borok twi tongmani ta puja no. Tao bo tongo. Tini bo puja khlaio ko. I 3 din no. Mela hwnkhe koi din rok romwi Abo bo 3 din. 3 din. Jemon 21 tarik, aro khe 21, 22, 23. Tini to 23 tarik. Hwnkhe norok to wngkha bisi burum burum no khai tongo. Khlaio. Hwnkhe wngkha kunu hapang ni hoite kunu chubachu rok mana man. Abole tamo sanani hapang ni hoite mano hinmaya. Man bolte uko stage kaisa mankha. Uro sutui nok kaisa mankha. Akhe ibo rikha. Ije ta. O, norok aswk bosor je puja khai phaimani yagulo, o jaga o sabrok no twi rogo norok udbodon rok khaikha. Hwnkhe Udbodon. Bubagra ni bosong ni borok rok phai rogo bai se khlaijagwi de tong. Khalaikha Bishnu Debbarma no, Jishnu Debbarma chwng tubukha. O. Hwnkhe tini je bubagra phai nong o jat manjak tong phaimani no khe, obo khe bahai khe ma tongkha. Abo khai to kaham no, kok khai kaham bolte ani bektigoto babe khai. Chwng abo hai poriskar khlaiwi bono receive khlaina moto sombhob wngglak, ang khai lachi masi, bo phai manga to kaham si. Bo phai de tong tini? Phai tongo. Phai tongo. Be khlai je bono. Mela tini koita jora cholinai? Tini mela to sapung hopung. Hopung. Khna khe painai? Khna khe painai. Tini bubagra chengwi riphaimani yagulo da puja chengjaknai? Chwng local mano keno mahang yago chini headmaster Rabindra Debbarma, Halhali 12 school ni, bono twi udbodon khlaikha. Hwnkhe paithago kaisa swngmung, phainai bosorogo bo norok tisa wngma khe mela khlainai, khlainai. Hwnkhe norok hapang no hoite norok omo khe chubachu manani bagwi norok hapang no tamoni kokrok kwcharnai? Hapangni bagwi chubachu manani tam hin sanani. Chwng gilama rajyopal phaiphuru bo Rajyopal Tothagoto Rai tongphuru o chini Tripura rajyo o rikha, memorandum to no rikha, chini oro twi ni osubida, ekta jatri nibas ni osubida phaikhe kai tongnani rikha bo kolo kolo ang khai chwng nijera je manma songchana ko mondir bo tangkha chwng nijera no o duita mo bo Shiv mondir obo amani mondir tangkha chwng nijera no je mantwi khalaikha. O jaga o, o mela o biyang biyang ni lukurok phai rogo malai phai. Tabuk sak to local ni Kamalpur ni hinma no phaio. Ekai kasa kasi o Ambasa sohor cover khlaio. Ekai ang sanani khai akhai se. Ek somoyo chwng ibo prothom suru khlai phuru Kailasor Khowai ni borok bo kom ta kaisa kusu se manjago. Abo hai khlai chwng suru khlai mani. Ang sinimung kisa ridi. Ani mung da. Ang khai chakri khlaimani ani headmaster podo thangwi retirement khlaikha 1916. Tabuk khai committee twi kang. Tabuk committee o chwng chwrairokno yapharkha, tabuk committee ni borok borok okra ni purbi hinwi tongo ta. Takhukni bumung khe tamo kha? Ani mung Karuna Kanto Debbarma.